رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала. Вай кху чохь гулдарх терра, кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу доӀа хӀокху жайна тӀера 101-гӀа ду. ХӀара вай даимана вай хьехам болалучу хенахь олуш дерг ду хӀара: اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم, хӀай, я АллахӀ, хӀай тхан Дела, Ахь тхуна Ӏаминчух тхуна пайда бе Ахьа, тхуна пайденна дерг Ӏама де Ахьа, тхо Ӏилмехь сов даха Ахьа аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьхуш хилла долуш долу доӀа ду хӀара. Иштта кхин хӀокхунна тӀетоьхна аьлла: وأعوذ بالله من حال أهل النار аьлла, шоьшата ахӀлан хьолах ларве Ахь. Кхин тӀетоьхна аьлла: وارزقني علما تنفعني به, суна иза Ӏилманца ас пайда бийр болуш Ӏилма ло Ахь суна аьлла. Иштта дешнаш ду хӀокху доӀан юкъахь. ХӀинца и хӀора дош ша-ша доккхуш, цуьнан маьӀна доккхуш, цуьнан шархь деш вай, иншааллахӀ, вадвелла вай. ХӀара чулацам болуш доӀа ду боху хӀокху жайна яздинчо. Шортта шен чохь дикий бусалба стагана оьшуш, уггар коьрта оьшуш хӀумаш ду хӀокху чохь доьхуш дерг. اللهم انفعني بما علمتني аьлча, уггар хьалха, Ахь Ӏаминчух суна пайда бехьа аьлча. أي أسألك يا الله، أسألك يا الله الانتفاع بما أتعلمه من العلوم المفيدة. Ша пайденна Ӏамош долуш долу Ӏилманах пайда эца аьтто бе Ахь сан. وأن أعمل بمقتضاه, иза Ӏилме хьаьжжина Ӏамал ечарах ве Ахь со. Муха Ӏамал? خالصا لوجهك الكريم, цӀена Хьайн дуьхьа. لا للانتفاع به في أغراض الدنيا وزخرفها. И Ӏилманца дуьне лохучух ма ве Ахь со, ма лаха бохург дац вай, Ӏилманца бен и лаха а ца лоху. Делахь Ӏалашо, коьрта Ӏалашо Делан дуьхьа хила езар гойту цо. И Делан дуьхьа вай хилчхьана диснарг ша дерриге а АллахӀ Дала лур долуш ду вайна. ومن رياء وسمعة, рияан, цхьа наха Делахь ма Ӏелам стаг ву-кх иза алийтархьама, и моттаршхьама, иза хӀуманна ма хилийта Ахь сан иза. Показухан. فإن العلم النافع هو المقصود. Пайденна долуш долу Ӏилма ду-кх вайна оьшуш дерг, вай Ӏалашо ерг, хьо АллахӀ Далла герга вигар верг, хьан болх, хьан олуш дерг, хьан чухула, хьан тӀехула тойийр ерг. Иштта долуш долу Ӏилма ло Ахь суна бохург ду иза. Вай аьлла долуш долу и доцца дош, иштта вай дахдича, вай даста а дестина аьлча, иштта маьӀна хуьлу цуьнан. وعلمني ما ينفعني فيه سؤال الله أن يمن عليه بالعلم النافع. Ай шолгӀа дакъа, и пайденна долу Ӏилма боху цо. وهو علم الشريعة, иза шарӀ довзар ду. АллахӀ Дела вовзар ду, Делан дин довзар ду, айхьа деш долу Ӏибадат дерриге, вай нахаца йолуш йолу юкъаметтиг, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг йовзар ду, шарӀо хьуна ма-баххара. Иза пайденна долуш долу. والعلم بالله, АллахӀ Дела вовзаррий, وبأسمائه, Делан цӀераш йовзаррий. ХӀунда аьлча иза أشرف العلوم долу дела. АллахӀ Дела вевзача Дела веза, Дела везача АллахӀ Далла Ӏибадат до, и Дела цхьаъ во, уггар коьрта хӀума и долу дела. وزدني علما, Ӏилма сов даккха Ахь сан аьлла, доьхуш ду хӀокхахь. ХӀара АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла ду пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وقل رب زدني علما». Ахьа ала хьайн Деле деха, хьо Ӏилмехь сов ваккха алий. Совваккха аьлла дехха Ӏилма доцург хӀумма а дац, я Къуръан чохь дац, я хьадисехь дац. Ай, хӀокху хӀуманах совваккха ахь со, хӀара кхин совло ахь суна аьлларг Ӏилма ду. ХӀунда аьлча Ӏилма коьрта хӀума йолу дела. Боху кхо цундела: «ولم يأمره», ай, АллахӀ Дала пайхамаре кхин цхьа а амар ма, «بزيادة», совдаккха аьлла амар ма ца дина Ӏилма доцург. «فإن الزيادة فيه», ахь Ӏилма совваларехь, Ӏилмехь и сов мел волу адамна хӀума довза, хьо АллахӀ Деле герга вуьгур волуш волу Ӏамал я, нахаца йолуш йолу юкъаметтиг тоя, хьо вуьгур волуш хӀума долу дела иза. Цундела АллахӀ Дала: «فاعلم», аьлла, «أنه لا إله إلا الله», аьлла. Хьуна хаийла, кхин Дела воций, АллахӀ воцург шен Ӏибадат дан хьакъ долуш. «فاعلم», аьлла цо. Ай, «قل» ца, ахь ала ца аьлла цо иза, ла илаха, хьуна хаийла и боху. И хиъча хӀун дан деза вай тӀаккха? Цул тӀаьхьа боху Дала: «واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات». Хьайн муъмин стегарший, зударший, массеран къиношна гечдар деха аьлла. ХӀунда аьлча и гечдеш верг АллахӀ бен воций хаа деза вайна. ТӀаккха и хиъчул тӀаьхьа АллахӀ Деле деха а доьху вай. «وهنا أمر», вай само ян езаш цхьа коьрта болх бу хӀокхахь боху: «أن من يدعو الله تعالى بأن يمنحه العلم النافع», шена АллахӀ Деле пайденна Ӏилма доьхуш верг, «وأن ينفعه بما علمه», иза Ӏаминчух шена пайда бар доьхуш верг, иза и доӀа дарах терра, иза Ӏилме кхача гӀерташ бахьанаш лело деза хьуна цо боху. Ӏилма хир дац вайна, вай чохь дийша накъосташ хуьлуш дац иза. Бага божа яблок бохуш. Бовха мотт тӀехь вижина, йовхана яа юуш, Ӏилма Ӏамочу хенахь къахьега дезаш хуьлу. Ялсамане яккха къахьега дезаш ма дай. «ألا هل مشمر للجنة», ма аьлла АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху. Мушаммир бохург ду. Пхьуьйш хьалдинарг ву-кх. ХӀара пхьуьйш хьалдар ташмир олу кхунах. Мушаммир пхьуьйш хьалдеш верг ву. Пхьуьйш маца хьалдо вай? Цхьа леррина цхьа хӀума дан гӀертачу хенахь, цхьа коьрта, серьёзно цхьа хӀума дан гӀертачу хенахь доккху. Цундела и ялсамане яккха пхьуьйш хьалдина цхьа вуй аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. То есть къахьега деза бохург ду. Иштта Ӏилма Ӏамо къахьега деза, а Ӏилма хӀун ду? Ялсамане яккхархьама бен Ӏамош дац Ӏилма. «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة», ма боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏилма Ӏамош некъ арабаьккхина воьдуш верг шена ялсамане боьду некъ атта бина цо аьлла. ХӀунда Ӏилманца хаа цуьнан хьанал дерг дойсу, цуьнан хьарам дерг дойсу, хӀун мега, хӀун ца мега. И Ӏилманца бен хууш дац, массо а вай хет-хеттарг лелош хилча, цунах анархи хуьлу. АллахӀ Дала вахьдиллина закон ду хӀара, ларде аьлла вайга. Иза шариӀат довзар коьрта Ӏилма ду. КхидӀа хӀокху доӀанаш юкъахь хьан Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллачух: «وأعوذ بالله من حال أهل النار». Жоьжахатин ахӀлан хьолах ларве ахь. Цхьа иза жоьжахати вахархий, и жоьжахати гӀур болчарах тера хилархий, церан кепара со хиларх ларве ахь со аьлла, АллахӀ Деле доьху. «استعاذ من حالهم لما فيه من الألم الشديد والعذاب المديد». Иза жоьжахати чохь долуш долу лазар чӀогӀа а долу дела, и чохь долуш долу Ӏазап даиманна а долу дела. АллахӀ Дала лардойла вай. И цунах хедар доцуш долуш долу Ӏазап ду иза, жоьжахати чохь болчара. Ай, керстий волуш, я мунафикъ волуш, я мушрик волуш чу ваханехь. Амма шен цхьа Ӏазап хьаэтта цу чуьра аравер верг хир ву, АллахӀ Дала цу чу цӀа гӀур доцучарах, даиманна ялсамане дахана цу чохь Ӏийр долчарах дойла вай. КхидӀа хӀокху тӀаьхье догӀуш долуш долу доӀа хӀокхунах тера ду. Хьалха дешчух тера ду иза. ДӀадоладо вай иза. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا, аьлла. Бакъ догӀана шархь жима деха хир ду вай. Делахь тӀаьхьа доцца ала хьовсу вай хӀара. Я АллахӀ, ас хьоьга доьху пайденна долуш долу Ӏилма, хьанал долуш долу рицкъа, къобал еш йолуш йолу Ӏамал. Иза Делан Элчано хӀора Ӏуьйранна деш хила долуш долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора Ӏуьйранна Делан Элчано доьхуш хилларг ду кхара: «Я АллахӀ, суна пайденна Ӏилма ло ахь, хьанал рицкъ ло ахь, къобал еш йолу Ӏамал ло ахь», аьлла. Пайденна долу Ӏилма вай хӀинца дийци иза, тоьар ду вайн цу тӀехь. رزقا طيبا аьлча, и хьанал дерг бен АллахӀ Дала къобалдеш дац. إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا, боху Дала. АллахӀ Дела цӀена ву, цӀенниг бен къобалдеш вац иза. Хьарам дерг Далла дезаш дац, цундела хьаналче гӀерта дезаш ду вай даиманна. Амма къобалъеш йолуш йолу Ӏамал муьлхарг ю те аьлча, цӀена Делан дуьхьа عمل صالح олуш ерг ю-кх иза. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات аьлла, бийцина бу-кх муъмин нах буьйцу Къуръан чохь, массо а адам эшамехь ду, хӀорш боцурш аьлла, إلا الذين آمنوا, ийман диллинарш боцурш, وعملوا الصالحات, дика Ӏамал йинарш боцурш. العمل الصالح муьлхарг ю? ЦӀена Делан дуьхьа ерриге, пайхамар суннатца ерриге. Делан дуьхьа хила еза иза, нийса хила еза иза Дала къобалъярхьама. Хьан Делан дуьхьа хилчий пайда бац иза, нагахь санна еш йолу Ӏамал нийса яцахь. ХӀан, суна иштта гӀоле хета, ас иштта йийр ю аьлча, гӀуллакх хир долуш дац цунах. Хьуна иза Делан Элчано муха хила еза гайтина ю иза. И Делан Элчано хьо иза гайтина хьайна Ӏаминчу некъа тӀехула дӀавахча ваьлла ма вай хьо, со. Цундела и Ӏамал къобал хилархьама ши бехкам бу-кх: цӀена Делан дуьхьа хиларрий, нийса хиларрий. И нийса йолуш Делан дуьхьа яцахь, пайда хир бац цунах. И Делан дуьхьа йолуш нийса яцахь, пайда хир бац цунах. И ши бехкам вовшахкхета безаш бу, и Ӏамал къобал хилархьама. Цундела Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, доьхуш хилла дерг: اللهم إني, я АллахӀ, ас баккъала доьху хьоьга, علما نافعا, пайденна долуш долу Ӏилма, ورزقا طيبا, хьанал долуш долу ризкъий, وعملا متقبلا, къобал хир йолуш йолу Ӏамаллий. АллахӀ Дала иза доӀан жоп лойла вай. والحمد لله رب العالمين.